los sábados a través de Radio Mexiquense a las 11 de la mañana en el 91.7 de FM de Metepec, Estado de México. Esta es una pequeña historia sintetizada del rock and roll, o sea, y sus raíces. Espero que les agrade o les capte la atención. Se llama el blues, el rock de ida y vuelta. Sin duda alguna, Big Bill Bronce fue uno de los primeros blueseros en cruzar el Atlántico para llegar a Europa en el año de 1951. Tocó y demostró su talento como fino compositor en Alemania, Francia e Inglaterra, en la cual empezó a influenciar a todos los músicos de la Gran Bretaña. Con una larga trayectoria que inició con su primera grabación realizada en 1927 para la Paramount Records, con el nombre de Big Bill Blues, y en la otra cara contenía el tema House Red Stop. Llegó a grabar 224 canciones entre 1927 y 1942. Claro que suena añejo, pero el legado que dejó indiscutiblemente fue la gran vena que muchos blueseros de las mismas comunidades negras a través de los años se inspiraron en sus canciones e inclusive en la forma de tocar la guitarra acústica. Afirmaba que, cito, el blues es un hecho natural, es algo que se vive. Si no lo vives, no lo tienes. Y los jóvenes ingleses, los más ávidos, sucumbieron a los textos del jefazo Big Bill Bronce, quien dejó muy en claro lo que significaba tocar con el sentimiento que permeaba toda su alma. Su legado consagró a músicos de la talla de Eric Clapton, que versionó su famosa composición de Key to the Highway, así como Little Walter, el gran armonicista de la Chess Records, que también contribuyó al reconocimiento de Big Bill. ¿Y qué decir de Muddy Waters? En 1958, el músico británico Chris Barber lo convence para realizar una gira por Inglaterra, hecho que no desperdició Muddy, para embarcarse a una aventura que le iba a producir el beneficio de actuar ante mucho público, ya que en los Estados Unidos, debido al auge del rock and roll y el racismo prevaleciente, era muy difícil presentar a una audiencia más amplia su trabajo que tenazmente había fincado desde los inicios de los años 50. Tras el éxito, Muddy Waters instó a Cyril Davis y Alexis Corner, que es considerado el padre del blues inglés, y eran exponentes del skiffle. Los instó a que regresaran al blues, hecho que marcó un parteaguas del género a principios de los 60, surgiendo grandes exponentes como John Mayer con Eric Clapton, los mismos Cyril Davis, que tocaba la armónica, mientras que Alexis Corner se regodeaba con innovadores fraseos de blues con su guitarra en el seminal grupo Blues Incorporated, del cual se desprendieron grandes músicos como Charlie Watts, quien después fue el baterista de los Rolling Stones, Jack Bruce y Ginger Baker, bajo y batería, que junto con Eric Clapton formaron el legendario grupo de La Crema. Recordemos también grandes grupos como los Rolling Stones, los Animals con Eric Burdon, los Yardbirds con Clapton, Jeff Beck y Jimmy Page, un grupo llamado Savoy Brown, y qué decir de la primera versión de Fleetwood Mac con el extraordinario guitarrista Peter Green. El blues se consolida en toda Europa, pero especialmente en Inglaterra, con toda esta generación de músicos jóvenes de la posguerra. Los blueseros originales, por su parte, al principio empezaron a sentirse despojados, pero cuando se dieron cuenta que hasta en su país los estaban reconociendo, sobre todo los músicos del circuito folk, le dieron valor al trabajo hecho por los ingleses. Mientras tanto, en los Estados Unidos, el rock and roll, una de las raíces del blues, pasaba por una crisis creada por la intolerancia del macartismo. El macartismo imperante en aquella época, que no permitía que los jóvenes blancos escucharan la música de los negros, y trataron a toda costa de acabar con el rock and roll, que como rock and roll lo bautizó Alan Freed, un disc jockey de Cleveland, y como tal solo duró de 1954 a 1958.
Bill Haley y sus Cometas lo que hicieron fue sacarlo de los guetos, mientras que Elvis Presley se encargó de popularizarlo. Por eso lo mandaron a la guerra. Mientras que Buddy Holly, junto con Ritchie Valens y Big Bopper, murieron en un avionazo después de un concierto en el año de 1958. A Chuck Berry lo metieron a la cárcel por tener sexo con una mujer blanca, aduciendo que era menor de edad. Pasa lo mismo con otro baluarte del rock and roll como lo fue Jerry Lee Lewis, que lo satanizaron por casarse con su prima de 13 años. Jim Vincent tiene un accidente automovilístico que lo deja fuera de circulación, mientras que Little Richard se retira de la música para volverse predicador. Fue un momento clave para tratar de desmembrar el rock and roll. A principios de los 60 empiezan a lanzar a los nuevos representantes de la juventud norteamericana con todos los valores que al gobierno le convenían y así erradicar la postura rebelde del rock and roll. Músicos como Bobby Riddle, Bobby Vinton, Neil Sedaka, Fabian, Chris Montes, en fin, tantos baladistas que para nada enriquecían el ambiente musical estadounidense. Tuvieron que llegar los Beatles, junto con la invasión británica en 1964, para regresarles toda la riqueza musical que los ingleses aprendieron de sus grandes maestros como Chuck Berry, Buddy Holly, Carl Perkins, Muddy Waters, Howlin' Wolf, B.B. King, Jimmy Reed, Elmore James, Fats Domino, Ray Charles, entre otros más. Que cuando arribaron los Beatles por primera vez a los Estados Unidos, en plena euforia biclémana, los reporteros les preguntaron que quiénes eran sus influencias y contestaron que Chuck Berry. Ellos dijeron pues, que quién era Chuck Berry, a lo que ellos respondieron: es un gran músico de aquí de los Estados Unidos. Les estaban regresando todo aquello que la supremacía blanca les habían prohibido escuchar a los jóvenes blancos. Esto mismo sucede con nuestro petróleo, que los rapaces gobernantes les están ofreciendo en charola de oro a todos los inversionistas gringos. Se lo llevan, lo refinan y nos lo devuelven, pero más caro. Gracias al Frente Amplio de Defensa de la Industria Petrolera, FADIP, por permitirnos expresar y manifestar de diferentes puntos de vista nuestra solidaridad con esta causa que es de todos. Gracias.